สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ a ciˉ laˬ na-e ve le, taˇ beuꞈ taˇ diˇ laˇ le. A ciˉ laˬ na-e ve mehˍ le, lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ le, taˇ beuꞈ taˇ diˇ laˇ le. Awˬ bon te leh haꞈ k'aˉ laˇ sheˍ. Haꞈ k'aˉ laˇ sheˍ mehˍ awˬ bon te leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ hk'aw lo le, jeˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, Zoom awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ hpaw leh jeˬ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh a ciˉ laˬ leh ve yoˬ le, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Taˇ kaꞈ taˇ baˬ laˇ heꞈ le, ngaˬ ceh tiˉ meuˬ a leh naꞈ uˉ te k'o, na paˍ maˇ cawˬ k'o maˇ heˆ-oˬ mehˍ le. Taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le, le laˬ-oˬ mehˍ, a ciˉ laˬ leh ve le lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ gaˬ la ve htaꞈ kaꞈ lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve htaꞈ pa taw le, kanˉ kaꞈ laiˉ yaꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ hpaˍ law k'o dawˇ law jaˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ k'o คลิป nyiˇ maˬ te taˆ laˇ-oˬ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo daꞈ ve sa taˇ laiˉ law tawˆ la law le. Hk'e k'o, ca hpaw na nyi mehˍ le, คลิป le nyiˇ maˬ te tawˆ a ve yoˬ le nyiˇ maˬ. Taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ. Nawˬ hui baˬ laˇ k'o ngaˬ ceh tiˉ k'o awˬ chawˇ maˇ cawˬ le. Taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le le. A ciˉ laˬ leh ve yoˬ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ, hk'aˬ hk'e kaꞈ le, awˬ bon te leh hto laˇ le, awˬ bon te leh. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ haꞈ pehnˇ ve biˇ siˆ jaˇ le, haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ. Haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ maˇ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Chi htaꞈ pa taw g'aˇ e g'aˇ nyuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ. Haꞈ k'aˉ laˇ le. Mehˆ naˇ mehˆ naˇ ve htaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ laˇ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na piˇ ve hk'a suh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a ceˇ law na chehˇ a ve yoˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ baˬ laˇ ve. A lo yaꞈ puiˉ haˉ suhˉ ve ehˉ feu taˆ laˇ ve daꞈ jaˇ suhˉ ve ehˉ le. Nyiˇ ehˍ nawˇ ehˍ le hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ le. Daꞈ jaˇ suhˉ ve ehˉ feu taˆ laˇ ve. Facebook fan page hpawˇ meuꞈ keu suhˍ piˇ a laˇ k'o kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ le, meuꞈ keu suhˍ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Meuꞈ keu suhˍ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ mehˍ le. Piˇ laˇ g'a ve hk'a suhˍ le. Maˇ piˇ laˇ g'a k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Maˇ serious le teˇ yanˇ le le kaꞈ, nyi ma sha leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve htaꞈ pa taw le. Daꞈ laˇ ngaˬ suhˉ ve ehˉ te a ve kaꞈ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon yoˬ le suhˉ ve ehˉ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ ha leh 45 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ le, vaiˇ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. กดถูกใจ kaꞈ g'a ga te laˇ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ awˬ na paˇ awˬ teˇ nyi taꞈ e le, awˬ hawˉ taˇ nyiˇ yaꞈ a laˇ le. Awˬ hawˉ nyiˇ yaꞈ laˇ k'o g'a nyi jaˇ. Awˬ na awˬ nyiˇ taˆ laˇ k'o awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Gaˬ la sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Choˬ pawˆ pawˆ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. Oˇ, yaꞈ nyi chi awˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve, lawˇ shehˍ ma htaꞈ maˇ g'a feu taˆ laˇ lawˬ le, yaꞈ puiˉ aˉ le. Le a tcuhˉ na yoˬ ve naˉ. Suhˉ ve ehˉ daꞈ jaˇ ce awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ ve sa taˇ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Daꞈ ve sa taˇ kaꞈ maˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ. Daꞈ ve sa taˇ kaꞈ maˇ mehˍ. Daꞈ ve sa taˇ laiˉ law cawˬ mehˍ. Taˇ zuhꞈ e sheˍ, taˇ baˬ laˇ sheˍ le. A loˬ, hk'aˬ hk'e kaꞈ te ve law mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ teˇ g'aˇ le le. Oˬ, le. A loˬ le. Sa taˇ laiˉ ceuˬ cawˬ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Taˇ zuhꞈ e sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ hkeh le. Laiˉ law cawˬ ve le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ, taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh awˬ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-aw laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ ve law k'o lehˬ, awˬ to kaꞈ chehˇ sha leh nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ a laˇ k'o lehˬ, nyi ma hpawˇ kaꞈ a naˍ hpehꞈ chehˇ-aw ve yoˬ le. Awˬ to hpawˇ ceh tiˉ a naˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ le, nyi ma hpawˇ kaꞈ a naˍ hpehꞈ chehˇ-aw ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ to leh le nyi ma lehˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ geh hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai mehˍ. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le naˍ. Suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le naˍ yaꞈ nyi. A shu aꞈ na ve le. Shu teˇ g'aˇ kaꞈ a hk'awꞈ laˇ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yoˬ le, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi le. Suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ 26 nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ le, lawˇ nyi le, cawˇ shehˍ ma awˬ nyi naˉ, lawˇ nyi le, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi hehnˇ ve teˇ nyi naˉ le yaꞈ nyi awˬ lawˇ nyi le. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ a leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page hpawˇ le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le, ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ hpaw mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le taˇ luˇ piˇ mehˍ, กดถูกใจ le, กด subscribe, กดติดตาม le, g'a ga te laˇ sheˍ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve laꞈ sheh hk'aw nyi ma suhˍ ehˉ hk'aw faꞈ laˇ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ law k'o Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Facebook fan page hpawˇ law k'o Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le. Chi nyiˇ chawˇ nawˬ hui nyi ma suhˍ ehˉ awˬ hk'aw lo faꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo g'a ga laˇ sheˍ le, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ cehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ aw. Choˬ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ. Leh oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ lo chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Laˇ hu mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ taˍ htawˇ le ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ hu teˇ hui ceh tiˉ yoˬ le. Laˇ hu hpehꞈ ve htaꞈ taˇ luˇ piˇ le. Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ Laˇ hu g'a hpehꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh, a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ maˇ hk'e te leh, g'a hkiˉ g'a faˍ cawˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ te lawˬ lehˬ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi taˍ leh le 29 nyi hk'a gaˬ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve yoˬ le. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ha pa peuˬ laˇ hpawˇ 30 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nyi a nyi shaˍ le mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ cawˬ maˇ ve le naˍ, maˇ awˬ ve mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ leh haw jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ a da ma hpawˇ 60% law. Teˇ g'aˇ lehˬ le Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ law k'o le 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40% le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ kaꞈ 40% law mehˍ le. Hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 40%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw 30% leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw 30% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ 30% ve mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hpawˇ k'ai a ve le naˍ, le maˇ awˬ ve lehˬ เชียงราย เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo maˇ laˬ law le mvuhˇ yeˬ le 30% awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a law mehˍ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก leh เพชรบูรณ์ chi teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ cawˬ law le teˇ ha ve aꞈ 30% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi taˍ leh 29 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai law le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 20% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le k'awꞈ na heꞈ mehˍ le chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi taˍ leh le suhˉ nyi te aˉ leh suhˉ peuˬ teˇ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a ve kaꞈ 40% taˍ leh 60% ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ nyi nyi lehˬ le mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o hkawꞈ nyi suhˉ nyi leh shawˉ teˇ suhˉ k'awꞈ loꞈ e ve law k'o le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ ve yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ pui sheˍ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ pui sheˍ le. Laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ hpawˇ law k'o le mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ naˉ le. Teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ laˬ ve law le mvuhˇ yeˬ kaꞈ le teˇ ceuˬ k'o mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw aˉ k'o le teˇ ceuˬ law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ laˇ ve le. Awˬ bon daꞈ ve yoˬ le teˇ hkui laˬ teˇ hkui maˇ laˬ te laˇ ve kaꞈ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ laˬ laˇ k'o kaꞈ aˉ hpehꞈ oˬ le aˉ hpehꞈ oˬ le. Te ca maˇ g'a oˬ kanˉ te ca maˇ g'a oˬ le hpehꞈ haˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˉ le chi teˇ suhˉ suhˉ awˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ law k'o le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw nyi ma awˬ g'aˇ g'a chehˇ awˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ ti mi caꞈ te leh iˉ kaˆ loꞈ chehˇ ve le. Laiˉ g'aˇ mawˇ jeˬ te a ve iˉ kaˆ g'a yehˇ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o mawˇ jeˬ te a ve daꞈ la uiˍ la maˇ g'a ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw le teˇ ceuˬ le le kaꞈ teˇ ceuˬ laˬ k'o teˇ ceuˬ maˇ laˬ hk'e te laˇ ve htaꞈ pa taw hkehˇ a ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve a naˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na shaˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a naˍ โควิด 19 kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve maˇ leh le naˬ ve hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ heh ve ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ naˉ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o สายพันธุ์โอมิครอน B2 BA2 k'oˆ ve ceˇ le maˇ oˬ ve hpehꞈ a ve naˉ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ la ve awˬ สายพันธุ์โอมิครอน naˉ le BA4 leh BA5 ceˇ k'awꞈ loꞈ la oˬ le chi teˇ hkui 70% gaˬ oˬ ceˇ mehˍ le สายพันธุ์ BA5 leh hk'e te leh BA4 law k'o 25% hk'e gaˬ oˬ ceˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˬ ve hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ heh ve shuˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le pehˉ daꞈ ve hpawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o k'awꞈ pehˉ nga e leh vaiˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le. โควิด a naˍ chi maˇ mehˇ heꞈ mehˍ le teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ awˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ gu hehˇ a ve naˆ tsuhˇ le a naˍ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve maˇ k'oˆ, naˬ jaˇ laˇ ve k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'a zuhꞈ leh g'a haꞈ shaˉ cawˇ ve law k'o kaꞈ le kuˬ eˬ teˇ hpaˍ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ gu hehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. a naˍ โควิด chi kaꞈ peu eˬ hehˉ dawˇ k'o e maˇ peu eˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve ceˇ le. A loˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, shuˍ shaꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ yoˬ le. A naˍ โควิด chi le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ heuˆ la jaˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a ve hpawˇ leh tawˆ e ve hpawˇ chi maˇ hk'eun daꞈ ceˇ. G'a ve hpawˇ i leh le loꞈ la hpawˇ le, loꞈ la hpawˇ i ve naˉ, g'a ve hpawˇ i ve, yaꞈ hk'aˇ tawˆ e ve hpawˇ maˇ ve ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh hpehꞈ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ hpehꞈ ve le. Naˍ maˇ hk'aˆ ve kaꞈ neˉ hui mvuhˇmiˬ ceh maˇ heˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o, naˍ maˇ kehˉ suh haw teˇ moˍ kaꞈ teˇ liˇ ve 43 taˇ taˍ leh 63 taˇ hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le ngaˬ hui shaˍ teꞈ taˍ leh faˍ taˍ cawˇ ve a naˍ โควิด สายพันธุ์ โอมิครอน BA.4 leh BA.5 ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ k'aw hpa beh naˇ kaꞈ อนามัย keu ve, awˬ to htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve faˍ ve le awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai sheˍ le. Awˬ lawn k'o a naˍ โควิด htaꞈ g'a ga htaˍ laˇ g'a ve yoˬ. Te leh kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a loˬ, Saˍtanˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw teˇ g'aˇ โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve le, mawꞈ geh awˬ suhˍ uˉ tawˆ leh behˬ ve a naˍ, mawꞈ htaꞈ te leh chaw yaˇ htaꞈ pehˉ laˬ leh chaw yaˇ chaw chaw yaˇ teˇ caˉ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve le. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ โรคฝีดาษลิง le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tehˆ mawˬ ve Nigeria chaw hk'e te leh hpaw e ve law k'oˆ ma, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ le nuˇ awˬ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ ngaˬ hui le Htaiˇ miˬguiˬ จังหวัดภูเก็ต hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ shuˍ ve ceˇ. Chi teˇ hkui yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma yuˬ leh le ห้องแล็บ hk'aw lo chaꞈ nyi tehˆ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le awˬ pfuhˇ ma chaꞈ nyi tehˆ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e leh tehˆ nyi chehˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o le awˬ tehˬ hpehꞈ ve naˍ maˇ heˆ leh maˇ hpehꞈ ve Saˍtanˍ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ภูเก็ต hpawˇ le hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ceˇ โรคฝีดาษลิง hpehꞈ ve htaꞈ shuˍ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ pfuhˇ ma chi yuˬ leh ca tehˆ nyi chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ heˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ pehˉ k'ai tuˬ sheˍ naˍ, pehˉ k'ai tuˬ sheˍ naˍ le maˇ shiˍ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve lehˬ le a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ le. Faˍ ve chi kaꞈ mawꞈ k'aw hpa beh ve naˇ kaꞈ อนามัย keu ve chi teˇ hpaˍ ceˇ. Hk'e k'o le โรคฝีดาษลิง chi awˬ hk'e taw taw maˇ pehˉ vaiˇ mehˍ le. โควิด hk'e le maˇ vaiˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo faˍ taˍ cawˇ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Te leh le chi teˇ tcuhˉ chaw mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ a leh hk'aˬ hk'e le puiˉ caˇ k'aw cawˬ maˇ jaˇ le. Puiˉ caˇ k'aw cawˬ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o puiˉ cheꞈ ve htaꞈ pa taw ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve kaꞈ k'awꞈ maˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve chi kaꞈ le cheꞈ naˍ jaˇ ceˇ, kaˆ naˍ cheꞈ naˍ jaˇ ceˇ mehˍ le ไข้เลือดออก a naˍ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ caˇ k'aw taˇ cheꞈ tcuh mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Saˍtanˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le puiˉ caˇ k'aw pun veuˬ laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ maˇ k'oˆ le ไข้มาลาเรีย k'oˆ ve ceˇ le ไข้มาลาเรีย k'oˆ ve awˬ naˍ hpuiˇ a naˍ htaꞈ k'oˆ ve naˉ le. Cawˬ hk'awꞈ paˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le naˍ hpuiˇ a naˍ puiˉ caˇ k'aw pun veuˬ laˇ ve ไข้มาลาเรีย hpehꞈ ve kaꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la ve ceˇ mehˍ. 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh awˬ, 7 ha pa July ha pa 13 nyi awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ caˇ laˇ yuˬ g'a taˍ ve hk'aˇ suh โรค le ไข้มาลาเรีย k'oˆ ve le ไข้มาลาเรีย hpehꞈ ve naˉ hk'a peu-eˬ 4765 g'aˇ hk'e mawˬ ve ceˇ. Peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ nyiˇ pun keunˍ hk'e maˇ taˆ la ve law ceˇ mehˍ. Maˇ awˬ ve le yaˇ nehˬ a shaꞈ 25 hk'awꞈ taˍ leh 44 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ shu aꞈ kehˉ hpehꞈ maˇ jaˇ. Peuˬ taˉ leh yaꞈ la ve law k'o 15 hk'awꞈ taˍ leh 24 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ ceˇ. Leh chi teˇ hkui le ไข้มาลาเรีย a naˍ chi hpehꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve lehˬ, naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ jaˇ ve lehˬ จังหวัดตาก ceˇ mehˍ le. ไข้มาลาเรีย le จังหวัดตาก ceˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ. Naˍ baꞈ shehˆ จังหวัดกาญจนบุรี ceˇ. Chi shehˆ จังหวัด awˬ hk'aw lo le 429 g'aˇ mawˬ ve ceˇ le. Chi nyiˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ kaꞈ hpehꞈ leh le muiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ shu aꞈ kehˉ maˇ ve law ceˇ le. Hk'e k'o ไข้มาลาเรีย chi kaꞈ le naˍ jaˇ ve teˇ a naˍ yoˬ le. Heh puiˉ hk'awꞈ ve puiˉ caˇ k'aw cheꞈ ve le puiˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. ไข้มาลาเรีย k'oˆ ve chaw naˍ hpuiˇ a naˍ le puiˉ caˇ k'aw heh puiˉ hk'awꞈ chehˇ ve cheꞈ ve le. Hk'e k'o naˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ to haw naˍ chiˆ naˍ kaˆ naˍ cheꞈ naˍ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve teˇ hkui kaˆ teˇ hkui haw le kuiˬ tawˆ ve awˬ g'aˇ nyuˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui hehˆ puiˉ hk'aw lo k'ai leh puiˉ cheꞈ ve law k'o le, สติ teꞈ ceˇ mehˍ le. ไข้มาลาเรีย chi teˇ hpaˍ hehˆ puiˉ hk'aw ve puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ vuiˬ laˇ ve naˍ hpuiˇ a naˍ teˇ yanˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hehˆ puiˉ hk'aw ca caˇ g'aꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, hehˬ hk'awꞈ kanˉ te yaꞈ maˇ te kaꞈ le, puiˉ caˇ k'aw maˇ g'a cheꞈ tuˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo niˇ jaˇ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh le, sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ cawˬ maˇ le, sa taˇ cawˬ maˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. สันกำแพง hpawˇ ceˇ, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ g'aˇ chaw le Facebook hk'aw, Facebook le shu aꞈ hpaw tcuh ve ceˇ k'oˆ ma hpaw tcuh leh awˬ yawˇ chaw le laiˉ maˬ laiˉ maˬ hpaw tcuh ve naˉ hk'e te leh yawˇ haꞈ shaˉ ve le. Hk'e te k'o yawˇ aꞈ ma te le k'oˆ k'o, แก๊ง call center teˇ hpaˍ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve naˆ tsuhˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, shaˍ daꞈ ve naꞈ uˉ te daꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ te ve law ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve te ve chaw faˉ maˇ poˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi maˇ mawˬ kaꞈ teˇ nyi mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le, leuˉ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ aꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le hpu aˬ laˬ hk'e teˇ sehˉ ceˇ mehˍ le, aˬ laˬ hk'e teˇ sehˉ gaˬ e ve yoˬ ceˇ. Hpu ka leh ธนาคาร tuˉ ATM cawˬ le, hpu faꞈ g'a ve ธนาคาร awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e kaꞈ, tuˇ cawˬ ve le, hpu faꞈ kuiˬ hpu yuˬ tawˆ kuiˬ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chaw le hpu ca faꞈ ve ceˇ tuˇ ATM awˬ hk'aw lo aˬ laˬ hk'e teˇ sehˉ naˉ le, yawˇ chaw hpu baꞈ uˉ kaꞈ yuˬ keu leh le, กดยืนยัน teˇ yaꞈ maˇ te aˉ law ceˇ k'oˆ ma hk'e te te aˉ leh le, yawˇ k'e hk'awꞈ nawˉ shu hpu chi ma ma k'awꞈ yuˬ g'a leh mehˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ กล้องวงจร cawˬ le, ธนาคาร tuˇ ATM paˇ awˬ leh le hk'aˬ hk'e kaꞈ le g'aꞈ ca tuˬ yoˬ le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yuˬ k'ai mawˬ ceˇ awˬ ha mawˬ law le, awˬ ha mawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te le ngaˬ hui ATM teˇ hpaˍ ca nyiˇ k'o le, ATM kaꞈ taˇ leuˇ baˬ mehˍ le, leuˇ puiˉ jaˇ le teˇ hpaˍ k'o kiˬ a laˇ k'o, hk'e k'o hpu teˇ hpaˍ faꞈ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ กดยืนยัน leh le สลิป teˇ hpaˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ law yuˬ le. ATM yehˇ leh faꞈ ve maˇ k'oˆ, หมายเลขบัญชี nyiˇ keu leh faꞈ ve maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o hpu faꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ ยืนยัน leh le, oˇ nawˬ hpu faꞈ awˬ mehˍ k'oˆ leh liꞈ k'oˆ ehˉ tawˆ la ve สลิป teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ ve laˇ le. Awˬ lawn k'o a yiˇ uiˍ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o hpu chaw shu mawˬ k'o le, hk'awꞈ g'a tuˬ ve haˍ mehˍ le. Hk'awꞈ g'a tuˬ ve haˍ le. Hk'e k'o hpu shi ca haˍ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ ceˇ k'oˆ ma, shu mawˬ htawꞈ ca hk'awˇ toˇ ve law ceˇ. Yaˇ nehˬ le a shaꞈ 15 hk'awꞈ leh 18 hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ le. A lo yaˇ nehˬ chi teˇ nyiˇ g'aˇ chaw le taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ law k'o, shu mawˬ htawꞈ deh a ve a le ca g'aꞈ hk'awˇ toˇ ve law ceˇ. Le hk'awˇ toˇ leh, aˬ ma te ve le k'oˆ k'o le yawˇ hui chaw hk'awˇ veu leh le, g'aꞈ guiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, g'aꞈ guiˇ ve ceˇ le shu hk'e le cawˬ gaˇ leh le shu mawˇ mawˬ htawꞈ ca g'aꞈ hk'awˇ toˇ ve law ceˇ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yuˬ g'a awˬ mehˍ le yaˇ nehˬ le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Nawˬ ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le shu mawˇ mawˬ htawꞈ ca g'aꞈ hk'awˇ toˇ ve le. Hk'e te leh yawˇ mawˬ htawꞈ maˇ cawˬ leh shu hk'e le heuˆ gaˇ leh hk'awˇ ve hk'e k'oˆ ve ceˇ le. Maˇ cawˬ le chi ve lehˬ le maˇ cawˬ mehˍ le. Chaw hk'awˇ te ve naˉ le yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ kaꞈ chaw hk'awˇ mawˇ uiˍ uiˍ ve hk'awˇ laˇ k'o uiˍ la k'o le, uiˍ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'awˇ la ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ nyi ve yoˬ. Yaˇ a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ ve te yaꞈ ve law k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ hkawˇ hpiˇ yaˇ geh awˬ g'a haꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi chaw daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ law k'oˆ ma คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ chiˆ liꞈ laiˉ law tawˆ la ve mehˍ. Teˇ yanˇ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le liꞈ hiˉ yaˇ hkui vuiˬ tuˬ ve maˇ k'oˆ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ vuiˬ tuˬ ve le yaˇ ehˉ อนุบาล taˍ leh ปวช hk'a gaˬ ve naˉ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve รัฐบาล ga laˬ taˍ ve hpu teˇ hpaˍ le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hpu maˇ k'oˆ, le liꞈ k'uˉ hpu yehˇ tuˬ ve naˍ muiˬ taˍ hkehˉ taˍ hkehˉ hpehꞈ hpu le, chi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo kaꞈ jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ taˇ peuˬ ve law le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le อุปกรณ์การเรียน k'oˆ ve chaw hkehˉ taˍ naˍ muiˬ taˍ liꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le hk'e k'o aˉ poꞈ vuiˬ hpu teˇ g'uiˬ le piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cuˇ yiˍ ca ve hpawˇ a yiˇ yuˬ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon le cuˇ caˇ chehˇ ve le กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh liꞈ g'a hiˉ awˬ peuˬ tuˬ naˉ, hk'aˬ hk'e te leh haˍ ve g'awˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a tuˬ le. Haˍ ve g'awˇ ve ponˬ k'ai g'a ve chi lehˬ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ g'a ca ve yoˬ. Cuˇ yiˍ ca leh cuˇ yiˍ cawˬ a laˇ k'o, haˍ ve g'awˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ le อนุบาล taˍ leh ปวช awˬ hk'aw lo hiˉ chehˇ ve 11,500,000 g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve le veuꞈ k'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ naˉ le hk'a peu-eˬ awˬ รายการ hk'e cawˬ ve ceˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve le chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh le hpu chi teˇ diˬ, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ ve htaꞈ ga piˇ ve hpu chi teˇ diˬ jeˬ cheˆ taˇ peuˬ ve yoˬ le. Jeˬ cheˆ taˇ leh piˇ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ teh peuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ na heꞈ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ le. Nawˬ hui awˬ pon daꞈ ve sa taˇ le cawˬ ve mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ baꞈ hk'aw cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na taˍ le. 9 ha pa taˍ leh 10 ha pa, 2 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo baꞈ hk'aw cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le 1 ha pa ve awˬ hpu พิเศษ 200 baꞈ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo keu htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 1 ha pa ve 200 baꞈ le, 9 ha pa leh 10 ha pa awˬ hk'aw lo 200 pa po piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve 400 baꞈ g'a ve naˉ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le g'a ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le baꞈ cawˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ แอปเป๋าตัง maˇ cawˬ ve le, โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ. Hk'e k'o แอปเป๋าตัง hk'aw geh maˇ gaˬ, internet geh maˇ gaˬ le, chaw chi teˇ moˍ htaꞈ baꞈ hk'aw cawˬ awˬ hk'aw lo hpu 100 pa ve 200 baꞈ พิเศษ htehˍ piˇ ve ceˇ. 200 pa ceh tiˉ mehˍ le, 200 pa le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le baꞈ hk'aw cawˬ cawˬ leh g'a ve maˇ heˆ lawˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ dawˇ nawˇ le naˍ, โครงการเราชนะ k'oˆ ve le baꞈ hk'aw cawˬ awˬ hk'aw lo hpu piˇ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, teˇ hpaˍ law k'o le, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo g'a ve naˉ, oˇ ve hk'aw yehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ, internet maˇ cawˬ k'o แอปเป๋าตัง yehˇ maˇ g'a. Hk'e k'o chi teˇ moˍ htaꞈ awˬ meh caˇ laˇ keu caˇ ve cawˬ ve le, oˇ ve teˇ hpaˍ g'a ve mehˍ le. 100 pa ve 200 ceˇ, 200 pa hk'e piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi 26 nyi awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ liꞈ tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ sawˉ 100 pa, sawˉ 100 pa maˇ heˆ heˆ le, hk'awꞈ nawˉ 100 pa, 900 pa leh 10 pa awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ga piˇ cawˇ ve le. Chaw teˇ moˍ htaꞈ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ laˬ ve คนพิการ chaw mawˇ โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve, แอปเป๋าตัง yehˇ maˇ puiˉ ve le, internet maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve ceˇ. Baꞈ hk'aw cawˬ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu htehꞈ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon le daꞈ ve sa taˇ le, โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ ve 800 baꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ le k'oˆ k'o le, ha pa suhˉ 1 nyi 900 pa htaˇ taˍ leh 31 nyi 10 pa hk'a gaˬ yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง le ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ mehˍ le โครงการคนละครึ่ง le teˇ g'aˇ ve 800 baꞈ ceˇ. โครงการ awˬ meh kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le, รัฐบาล 800 baꞈ แอปเป๋าตัง hk'aw keu laˇ ve hk'a shuˍ, neˇ hui kaꞈ 800 baꞈ keu a leh g'a yehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ hkuˇ teˇ geh g'a pawˇ daꞈ leh yehˇ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo hpu baꞈ g'a keu teh a ve mehˍ le. Hpu baꞈ g'a keu ve teˇ pawˆ teˇ 800 keu teh a kaꞈ hpehꞈ aw le. Yaꞈ hk'aˇ 800 maˇ cawˬ leh teˇ pawˆ chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ keu teh gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yehˇ htaˇ yehˇ yehˇ keu k'ai kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ law k'o le chi ma ma hpu maˇ cawˬ ve naˉ le, teˇ pawˆ e teˇ le keu tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ keu k'ai leh le yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง le awˬ pfuhˇ teˇ pfuhˇ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ ve law k'o, awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo loꞈ e leh กดยืนยันสิทธิ์ le ca teꞈ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ha pa suhˉ teˇ nyi 900 pa htaˇ taˍ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui maˇ heˆ heˆ mehˍ le. 900 pa ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ ve 800 baꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 150 g'a yehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo le awˬ meh caˇ laˇ cawˬ taˍ ve le loꞈ la ve naˉ 26 laˬ ngaˇ sehˉ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, k'awˇ ha pa taˍ yehˇ leh le 10 ha pa hk'a gaˬ yehˇ g'a ve naˉ, nyiˇ ha pa awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ k'awꞈ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ liꞈ tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haˍ g'awˇ ve le, hpu shi ca haˍ ve htaꞈ pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ naˉ, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le, ngaˬ hui teˇ ceuˬ teˇ yanˇ gaˬ la kaꞈ le, teˇ ceuˬ teˇ yanˇ shaˉ g'awˬ sha ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw chi kaꞈ รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve hk'a suh le, โครงการ peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te laˬ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te laˬ chehˇ ve yoˬ le. โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 800 baꞈ ceˇ. Hk'e te leh k'awˇ ha pa ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ yehˇ leh 31 nyi 10 ha pa hk'a gaˬ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. แอปเป๋าตัง suhˆ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le taˇ dawˇ haˍ le. โทรศัพท์มือถือ Play Store awˬ hk'aw lo naˉ nawˬ hui le แอปเป๋าตัง k'oˆ bvuhꞈ piˇ a le, oˇ ve bvuhꞈ a leh mawˬ a laˇ k'o le download veu laˇ leh nawˬ โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ติดตั้ง leh ยืนยันตัวตน g'a te ve mehˍ le. Hk'e te leh hpu baꞈ keu a leh k'awˇ ha pa htaˇ law k'o yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ maˇ yehˇ jaw awˬ meh, maˇ keu jaw maˇ saˍ maꞈ jaw ve teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa htaˇ le www.konlakhrueng.com k'oˆ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ลงทะเบียน te hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve awˬ hk'aˇ naˉ le, sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon cawˬ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ taˍ ve naˉ, a lo hui jaˇ law. Teˇ chaw mawˬ naꞈ uˉ te ve le hk'a caweh hui ve mehˍ le. Yaꞈ sheh kaꞈ naꞈ uˉ hk'a caweh te maˇ leh le ngaˬ kaꞈ a lo naꞈ uˉ te ve chi kaꞈ le, mawꞈ k'aw chi kaꞈ yawˬ puiˉ jaˇ k'oˆ maˬ g'a yaw laˇ k'o le, le tawˇ maˇ ve k'oˆ loˬ naˉ le, tawˇ maˇ jaˇ ve naˉ le ngaˬ hui hk'e teˇ moˍ chi tawˇ maˇ jaˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le maˇ na sha kuiˬ cawˬ ve k'oˆ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Yaꞈ kuiˬ htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. G'aˇ uiˍ kuiˬ kaꞈ cawˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ le chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook fan page hpawˇ te leh le YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ 500 g'aˇ hpaˆ le, Facebook fan page 1400 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o Facebook hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve comment htaꞈ le teˇ geh g'aw leh teˇ geh na shaˍ. Maˇ awˬ ve ka tuˉ laꞈ nawˇ peuˬ, nyi ma suh ka tuˉ laꞈ nawˇ peuˬ le. A lo maˇ daꞈ jaˇ le. Feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, ha lehˬ jaˇ le. Ka tuˉ awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Le a lo maˇ awˬ ve ka tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ le liꞈ bvuhꞈ laˇ ve hk'a dehꞈ maˇ mawˬ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Facebook fan page hpawˇ nyi poˬ law ma le. Maˇ mawˬ le liꞈ bvuhꞈ laˇ ve, ka tuˉ awˬ ha feu laˇ ve teˇ mawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ nyi a nyi shaˍ, bon ne daˇ ci em en kaꞈ le ka tuˉ nyi ma suhˍ meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ meuˇ a maˇ mawˬ ve ceˇ, a sheh teˇ hkui leh mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Naˍ laˇ maˍ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve chaw kaꞈ meuꞈ keu suhˍ leh nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. ภูมิสิทธิ์ maˇ k'oˆ, โมเบ V T นาโบ maˇ k'oˆ le ภูมิสิทธิ์ caˍ laˇ, โมเบ miˉ doꞈ kaꞈ le สวัสดีครับ ceˇ le. Hoꞈ hki le maiˍ hpawˇ haw jaˇ ceˇ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh le dawˇ dawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon ne daˇ ci em fin koˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ka tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve กดไลค์ g'a te laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook fan page hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ leh tawˇ kaꞈ yaw puiˉ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.